põrgu vallandub Arktikas, sest Trump on just tõmmanud Gröönimaa, Kanada, Taani, Venemaa ja Hiina võitlusse, mida vana poliitika teeskles mitte nägevat. Sellel teisipäeval, 19. mail 2026, saadab Washington selge sõnumi. Planeedi põhjaosa ei anta niisama lihtsalt üle Moskvale ja Pekingile, samal ajal kui mugavad liitlased nõuavad Ameerika kaitset, sõlmivad kõrvalkokkuleppeid ja lükkavad kaitsekulud Ameerika Ühendriikide kanda. Trump alustab seda uut külma sõda Arktikas, survestades Gröönimaad, nõudes Kanadalt ja asetades baasid, radarid, polaarteed, maavarad ja sõjalise kohaloleku riigi julgeoleku keskmesse. Trump sunnib läänt ärkama enne, kui Venemaa kasutab oma geograafilist eelist ja Hiina oma raha, et muuta Arktika jää uuks ülemaailmse domineerimise rindeks. Ma räägin sulle sellest kõigest kohe, aga praegu tahad sa kindlasti kanali tellida, et olla jätkuvalt hästi informeeritud, saada reaalajas infot ja nautida parimat ajakirjanduslikku kvaliteeti, mida kunagi nähtud. Usaldusväärsuse standardil Milson Alvese. Liikumine algas Gröönimaalt, mis on Taaniga seotud territoorium ja mille Washington on taas strateegilisse huviorbiiti võtnud. Trumpi erisaadik Arktikas, Jeff Landry, saabus Nuuki, et pidada läbirääkimisi kohalike võimudega, samal ajal kui USA valitsus püüab laiendada oma sõjalist kohalolekut saarel. Gröönimaa ütleb, et ta ei ole müügiks, kuid tegelik küsimus on hoopis mujal. Trump tõstatas taas küsimuse, millele Euroopa oli vältinud vastamist. Kes hakkab kontrollima läbipääsu Põhja-Ameerika, Põhja-Atlandi ja Arktika vahel, kui Venemaa ja Hiina suurendavad oma kohalolekut piirkonnas? Valge Maja näeb Gröönimaad kui kaitse, järelevalve ja tõkestamise võtmeosa. Saaral asub juba Pitufiki kosmosebaas, mis on Ameerika Ühendriikide rajatis territooriumi loode osas, ning Ameerika Ühendriigid soovivad tugevdada oma kohalolekut seal Golden Dome'i projekti raames, mis on tuumarünnaku vastane kaitsesüsteem. See seletab, miks Trump ei käsitle Gröönimaad kui diplomaatilist pisiasja. Ta käsitleb seda kui Ameerika Ühendriikide eesliini kaitsemüüri planeedi põhjaosas. Arktika on muutunud sõjaliseks koridoriks, tulevaseks kaubateeks ja strateegiliste ressursside varakambriks. Kes iganes omab seal radarit, baasi, lennurada, sadamat ja tehnoloogiat, näeb ette, reageerib kiiremini ja saab tugevamalt läbi rääkida. Trump mõistis, et selle piirkonna jätmine aeglaste poliitikute, sõltuvate valitsuste ja enesega rahul olevate liitude kätte tähendaks eelise andmist Ameerika Ühendriikide vastastele. Kanada sattus selle surve keskmesse, sest Trump otsustas samuti nõuda Põhja-Ameerika kaitset. Pentagon teatas Ameerika Ühendriikide osaluse peatamisest ühises alalises kaitsenõukogus, kaitse koos Kanadaga. Loodud 1940 aastal, veel teise maailmasõja kontekstis. Asekaitseminister Elbridge Cobb süüdistas Ottavat selles, et nad ei ole usutavalt edasi liikunud kaitsekohustustega. Ta väitis, et tõelised suurriigid peavad oma sõnu toetama jagatud vastutusega. See nõudmine puudutab Kanada valitsuse kaitsevaldkonda. Aastaid on Ottawa lootnud Ameerika kaitsele, NORAD-i süsteemile ja Ameerika Ühendriikide sõjalisele struktuurile. Kuid samal ajal otsis ta ka omaenda alternatiive varustusele ja lepingutele. Nüüd toob Trump selle vastuolu esile. Kui Kanada tahab, et teda koheldaks kui põhjapoolset suurriiki, peab ta rohkem panustama kaitses, kohalolekus ja vastutuses Arktikas. Rootsi on selles vaidluses esil, sest Saab pakkus Kanadale paketti, mis sisaldab 72 Gripen hävitajat ja 6 Global Light lennukit. See kuulub Kanada ülevaatesse oma tulevase lahingulennukite pargi kohta. Pakkumine lubab ka töökohti Kanadas ja suuremat tööstuslikku kontrolli. Trumpi sõnul näitab selline läbirääkimine, et liitlased tahavad ostes iseseisvust, kuid ootavad ikka Ameerika kaitsekilpi, kui oht saabub. Vladimir Putin ja Xi Jinping liiguvad Pekingis edasi avaldusega multipolaarse maailma kohta ning uute kahepoolsete kokkulepetega. Samal ajal jälgib Washington, kuidas Moskva ja Peking püüavad nõuda ja ümber kujundada ülemaailmset korda, sealhulgas suurema huviga planeedi põhjaosa vastu. Trump näeb seda käiku. Kui Ameerika Ühendriigid praegu ei suru peale, muutub Arktika manööverdamisruumiks vastastele, kes juba käsitlevad suveräänsust, energiat ja marsruute poliitiliste relvadena. Venemaal on Arktikas geograafiline eelis.
suur osa Arktika rannikust asub Venemaa territooriumil ning Moskva on tugevdanud sõjalisi rajatisi, radareid ja baase kaugel põhjas. Hiina ei ole Arktika riik, kuid esitleb end piirkonna marsruutidest ja ressurssidest huvitatud riigina. See kombinatsioon teeb Washingtonile muret, sest see ühendab Venemaa territoriaalse kohaloleku ja Hiina majandusliku isu. Trump ei provotseeri mitte ainult liitlasi, vaid sunnib ka Lääne allianssi ilusa jutu juurest tegudele liikuma. Gröönimaa tahab tagada enesemääramise. Taani soovib vältida hõõrumisi Washingtoniga. Kanada soovib rohkem otsustusvabadust. Põhjamaad tahavad kaitsta oma strateegilist naabrust. Aga Trump seab kõik silmitsi sama faktiga. Ilma Ameerika jõuta nõrgeneb tasakaal Arktikas. Kriis toob samuti selgelt esile erinevuse juhtimise ja kriisihalduse vahel. Euroopa valitsused reageerivad tavaliselt avalduste, koosolekute ja lubadustega. Trump vastab, asetades teema julgeolekupoliitika keskmesse. Ta teab, et kaasaegne sõda ei alga ainult siis, kui rakett lastakse välja. See algab siis, kui marsruuti muudetakse, kui baas rajatakse, kui satelliit hakkab jälgima, kui sadam saab sõjalise tähtsuse ja kui suur riik märkab, et vastane magas maha. Arktika ajalugu näitab, miks see piirkond pole kunagi olnud tühi. Külma sõja ajal kasutasid Ameerika Ühendriigid ja Nõukogude Liit põhjaala hoiatus-, jälgimis- ja heidutusalana. NORAD sündis selles kontekstis radaritega, mis olid valmis tuvastama ohte, mis tulid kahe suurriigi vahel kõige lühemat teed pidi. Ameerika Ühendriikide ja Kanada vaheline kaitsenõukogu aitas samuti toetada seda mandri kaitse loogikat. Nüüd muudab Trump seda struktuuri, sest usub, et vana mudel ei ole uueks vastasseisuks piisav. Trumpi samm on ka sisepoliitiliselt oluline. Ta näitab Ameerika valijale, et kaitsekulud ei saa alati langeda samadele õlgadele. Kui liitlased tahavad kaitset, peavad nad ka kulud kandma. Kui nad tahavad autonoomiat, peavad nad näitama suutlikkust. Kui nad tahavad Washingtoniga läbi rääkida, peavad nad mõistma, et Trumpi juhitud Ameerika Ühendriigid ei nõustu enam olema tasuta sõjaliseks kindlustuspoliisiks, samal ajal kui teised valitsused räägivad iseseisvusest. Gröönimaa on selle vaidluse kõige nähtavam nägu, sest see asub kohas, kus Põhja-Ameerika ja Euroopa põhja kaudu kohtuvad. Tugevam Ameerika kohalolek seal parandab järelevalvet, suurendab sõjalist reageerimisvõimet ja avaldab survet Venemaale ning Hiinale, enne kui nad muudavad Arktika oma mõjusfääriks. See on otsustav osa Lääne kaitsekaardist. Kanada teab samuti, et surve ei kao kuhugi. Kaitsenõukogu paus ei tähenda automaatselt liidust lahkumist, kuid see toimib tugeva hoiatusena. Washington hindab vanu foorumeid ümber, et teada saada, kas need teenivad endiselt Põhja-Ameerika tegelikku kaitset. Trump kasutab seda ebamugavust ära. Tööriistana viib ta liitlased mugavustsoonist välja ja sunnib iga valitsust otsustama, kas nad tahavad ainult kaevata või ka tegelikult sõjalist koormat kanda. Taani püüab tasakaalustada suveräänsust, suhteid Gröönimaaga ja sõltuvust Atlandi alliansist, kuid Ameerika surve vähendab võimalust jääda ebamääraseks. Kopenhaagen võib küll Trumpi stiilile vastu seista, kuid ei saa eirata, et Arktika on muutunud suurriikide vaidlusaluseks. Taani ise on viimastel aastatel suurendanud sõjalisi investeeringuid piirkonnas, just seetõttu, et teab, et oht ei ole kujuteldav. Praegu toimub raske läbirääkimiste faas. Gröönimaa kinnitab jätkuvalt, et ei ole müügiks. Taani püüab kaitsta oma positsiooni. Kanadat survestatakse rohkem kulutama ja oma kaitset paremini korraldama. Venemaa ja Hiina püüavad näidata ühtsust. Põrgu vallandub, sest Trump tõi Arktika diplomaatia äärealadelt välja. Ta asetas selle piirkonna kaasaegse külma sõja keskmesse. Võitlus käib nüüd Nuuki, Ottawa, Kopenhaageni, Moskva ja Pekingi kaudu. Ja Washingtonist tulev sõnum on praktikas lihtne. Kes tahab rääkida suveräänsusest, liitlassuhetest ja julgeolekust põhjas, peab rääkima ka jõust, baasidest, kaitsest, rahast ja Ameerika kohalolust. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid on video kirjelduses. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvesi kogukonnaga.